Anan, parkiwo nami. Yan si lambak. Iya. Semakin aku perut. Buat malam itu, yang udah pernah dia kembali cocok. Kami cocok.